Mae angen bod y cyhoedd yn gallu ymddiried bod pawb mewn addysg yn gweithio i'r safon uchaf posib. Dyna ble rydyn ni'n dod mewn. Ni yw Cyngor y Gweithlu Addysg, neu CGA, a ni'n sy'n gyfrifol am reoleiddio'r gweithlu addysg yng Nghymru. Mae hyn yn cynnwys pobl fel athrawon a gweithwyr cymorth dysgu mewn ysgolion a lleoliadau addysg bellach, penaethiaid neu uwch arweinyddion sy'n gweithio mewn lleoliadau addysg bellach, gweithwyr ieuenctid a gweithwyr cymorth ieuenctid, ac ymarferwyr dysgu'n seiliedig ar waith ac addysg oedolion. Fel sefydliad, ein gweithwyr sy'n ein diffinio ni, sef pam wnaethom ni ddatblygu ein gwerthoedd gweithwyr gyda'n gilydd. Tegwch a hygrededd, cefnogaeth, ragoriaeth, cydraddoldeb, cydweithio, dyfeisgarwch. Yn ogystal â chyfraddau cyflog cystadleuol, rydyn ni'n cynnig 31 diwrnod o wyliau blynyddol a gwyliau banc, cyfle i ymuno a chynllun pensiwn y gwasanaeth sifil, cyfleoedd hyfforddi unigol, a chynllun cynhwysfawr i'r holl staff i helpu pawb i ddatblygu trwy ei gyrfaoedd. Rydyn ni'n falch o'n diwylliant gwaith cadarnhaol ac rydyn ni'n cefnogi un staff gyda'r raglen lles cynhwysfawr fel sefydliad. Rydyn ni wedi ymrwymo i greu arferion gweithio sy'n elwa pawb yn CGA. Yn ogystal â gweithio oriau hyblyg, rydyn ni'n cynnig nifer o bolisïau sy'n gyfeillgar i'r teulu i helpu cefnogi pawb yn ein sefydliad. Mae ein prosesau recriwtio yn deg, treloiw a chynhwysfawr, ac rydyn ni'n croesawu ceisiadau gan bobl o bob cefndir. Rydyn ni wastad yn chwilio am ystod eang o sgiliau a phrofiadau. Mae ein swyddi gwag ar ein gwefan, neu gallwch chi gweld ar ein sianeli cyfrangau cymdeithasol. Rydyn ni'n edrych ymlaen i glywed gennych. I gael mwy o wybodaeth, ewch i www.ecega.cymru.